Naibang bigat ang Bing. Siya ti maestrado. Maestra Romanin L. Javier. Iti Rababo Elementary School. Siya ti katubayong ang sursuro nga agbasa, agsurat, agbilang, kan makasursuro nga agbaling kayo ang nasumpot nga ubing. Sumaririt, kan lumangto ti panagadalyo. Kat may kan, tagkakadwa kayo ang makasursuro. Adda tayon, ti may kasangapulong lawas, ti may katlo nga quarter. Ti leksyon ta itatta, ket kinapateg ti panaganag ti bukod a bagi. Kitaan kayo man, di tiyempo ita. Nainit, natulo, naulok, nabagyo, pinanaanin na ta. Gusto, itakat mainit. Kumansyon tayo man nga rol, ubing. Napauluan, ti anya ti tiyempo, ita nga aldaw. Dagitoy aladawan, dagitoy tinaadal tayo, idinaminsan nga aldaw, panaganad ti bukod abagi tayo, kanayon tayo maramidan, tapno mayadayo tayo ti sakit, kan lumapsat ti bagbagi tayo. Kadyo na tayo pa'y ti may sa ang kanta, anak pauluan ti, pagbugo ti ima. Kinapateg ti panaganad ti bukod a bagi. Tayo itata ubing. Tungeg tayo analaing. Napauluan daytoy ti tayo ubing nga basit awan pakada na. Insurat inadawan ken inistorya ni Maestra Roma. Ni dada ket ubing nga basit. Kay kayat na ti mangan ti prutas ken nateng. Ken kay kayat na met ti makikaruba nga agay ayam. May sangal daw, limibas nga napanagay ayam ni dada ti karuba. Gapu ta basit nga ubing kadhan nga nakita ti naganak na. Naitaon met nga nagadu ti makan ken nga ili ni tuning. Isu ti gayem ni dada. Gaputi kinaado ti tattao, haana napansin ni dada nga adalakay nga masadeg kinkwana. Sumunod ko kanyo, kanak, taado ti makanjay pagtangan ni. Kuna ti lakay, ngamgaputahan nga kamamo ni dada daytoy nga lakay ket kinunana. Hana pong, tsak sumurot, tahan kayo kamamo. Agawid ako, taberberukan ako ni inang ko.
Idi nagawid ni Dada ket simurot mo jay lakay kan ket na nga alaan ni Dada. Ngem napaspaspas nga nagtaray ni Dada kunana, "Handa kay gaman apo, agawid ako ta ipulong kayo kiniinang kan tatang ko." Ngem permiti butong ni Dada nga nagtaray nga nagawid. "Apay, nagapon Dada?" Kuna ni inang na. "Inang, lumibas ang hanapan ko mamaki ay ayam. Gamadala kaya kaya't nakaalaan. Isuot ti maraya ka na partaktap no hanak maala." "Kat, sino nga day ta alakay? Nan ano ko nga rin anak ko?" "Nakatarayak inang, iso nga nasaya ata." Agyaman tayo kini apo ta nasaya at kadada. Ngaminton na minsan nga makayayam ka, kadag pakada ka kanya, tapno amok pagbirukak ken ka. Kustuma dyan naramid mo nga haan na sumursurot mo han mo kam amo. Kano'y gamanda ka, kat haan mo'y tulok, tumaray ka, kanagipulong kas jay ti aramidam anak ko. Ngam nasaysaya at ngahan kalarwar-arwar ti pagtaangan, tapno maadayo ka nga madangran. "Wan inang ko, tumagakin ka akanayon, tapara kanyak matlang tiin ka panagbagbaga." Nang rugidi, haan na narungwa ni Dada ti balay nga haan nga nagpakada, ken nagpakadwa ti pamilyana, ken nayad adayo isuna ti disgrasya. Tayubing nga basit, amunan ti agpakada. Dumngeg kayong matlang aya ti istorya ko Bing. Damagan kay nga ro na dumngeg kayong matlang. Ibagayo ti sungbatyo a. Sino dya ubing abasit nga hanak pakpakada? Nalaing. Isunaket ni Dada. Napanan na ni Dada. Napan nakikaruba. Inya dagiti inaramid ni Dada tapnuhan madangran isuna ken maanadan na ti bukod a bagina. Gusto ubing, isuna ket nasken nga nagpakada no rumwar, haan nga sumurot kadagiti tattao nga haan nakamamu, ken ibaga nga saan winumadi no igaman ti paset ti bagina. Inya ngayon ti pangagat na ti istorya tayo tataubing. Wen, napaulwan daytoy ti ubing nga basit, awan pakada na. Nalalaing ubing, tangarod, ikang kayo, iti 3 stars. Laglagipan, tapno maanadan ti bukod nga bagi. Kanayon nagpakada no rumwar, nga may mayat nga han na rumwaran wenno agpakadwa. Haan nga sumursurot no haan kam amu. Ken haan nga itulok nga adda agigem ti paset ti bahin. Ibatik daytoy asasao nga isurot ubing ti kosto tapno isumaawit na aging gana dumakkel ang makasurusuro. Bye!